beriman. Jadi uga kita reh gegehna ngataken bujur man Tuhan, bage pe reh gegehna i bas kita nggeluh erkiniteken bagi tema teks enda, nggeluh alu kiniteken. Proses yang dialami Paulus secara fisik memang dia mengalami tekanan. Ya, secara perasaan dia juga mengalami tekanan. Tapi bukan berarti bagi dia itu semakin buruk, semakin tidak baik, ya. Sebab adina bage kin tuhu, tentu labo mungkin pengakun Paulus, "Kai si nai kuakap keuntungen, kerugin kuakap kerina gundari." La mungkin reh nina Paulus, ya, kemegahen si kuakap nai hebat e sampah kal kupeken kerina. Bage filosofi kegeluhen Paulus, ya. Lalu yang kedua, siidah kami, yaitu untuk memperingatkan tentang para guru palsu, ya, yang merusak ajaran-ajaran Kristus yang murni. Jadi sebenarnya salah sada, ya, kai maka surat Paulus enda ituliskenna man perpulungen i Korinti. Ras-ras kita metehsa secara geografis uga daerah tuhu luar biasa. Dampak dari kehidupan geografis yang baik ternyata banci dua. Sada ku bas hal si positif, sada ku bas hal negatif. Ku positifna, secara kehidupan materi semakin mapan bisa. Tapi ku negatifna, adi la ka kita beluh ngaturkenca, e ka erbahanca kita bene. Nggeluh erbana-bana, egois, bage ya. Justru e si ikalang Paulus. Si peteluken, untuk mempertahankan karakter pribadi dan wewenangnya sebagai seorang rasul Yesus Kristus. Memang enda kari makin jelas idah i bas 2 Korintus 10 seh 13. Ya, jadi je si cidahken man banta bahwa uga Paulus ncidahken karakterna. Ya, perkataan reh burukna i jenda si menunjukkenca bahwa dia merasakan secara badani tidak apa-apa kita mengalami kelemahan, semakin mundur. Tetapi secara rohani, nah, ini kan orang yang berkarakter. Orang yang berkarakter, fisiknya tidak akan mengganggu dia dalam konteks hubungannya secara rohani dengan Tuhan. E kalak si berintegritas, orang yang punya karakter yang baik. Ya, langa nina gelah-gelah enggo saja bas erkiniteken. Ya, tik kel je kelu. Nina, aku la pe ah, kai patut nina e. Itu nggak punya karakter. Dah dulu ya. Dah dulu iman gue ya. Aku la pe as kle, iman nan nina ka. Padahal labo, begitu. Ya, begitu. Jadi orang yang berkarakter, fisik itu tidak mempengaruhi dia dalam konteks hubungan dengan Dibata. Itulah Paulus, begitu ya. Nah, masuk kita ku bas bahanta, gelah enda pe kari la pala mbue sapa kita makeken waktu niki. Ayat 16. Saya mengajak kita belajar dari penyiksaan Paulus. Jadi bas bahasa Karo ndai dikatakenna, aminna pe kula enda. Bahasa Indonesia dikatakan lahiriah, menunjuk kepada tubuh jasmani yang mengalami kemerosotan dan juga menuju ke kematian karena moralitas juga dan kesusahan hidup dan juga penderitaan dialami oleh Paulus. Kota Korinti kan, sentabi kam kerina nande kami terutama, kota yang memang maju secara geografis, tapi mundur secara moralitas. Hebat memang secara materi, tapi nol secara kegeluhen moral. Apalagi bas dampar kegeluhen kiniteken. Kan itu menuju kepada kematian. Kenapa? Karena bagi orang Kristen, upah dosa adalah maut. Jadi ku je ibabaina, me bage, seh maka kula ndai ku je imaksudkenna. Lalu batiniah. Adi bahasa Indonesia dikatakenna ukur kami. Ku bas ukur. Itu menunjuk kepada roh manusia yang memiliki hidup rohani Kristen yang baik. Jadi, enggo banci sidah ya. Ternyata aku nderbi maba kebaktin minggu i GBKP Gading Serpong. Jadi, temanta dalam rangka minggu KAKR, gitu, oke. Jadi, Robert Raikes ras Thomas Stott sebagai pendiri gerakan sekolah minggu, dia melihat anak-anak tahun 1700 sekian, maaf, tahun 1500 sekian, idahna maka anak-anak, ya, anak-anak sekolah minggu, anak-anak gereja lah, langa je sanga dari sekolah minggu. Adi wari minggu e kenca ia gutul kerina. Salah sekolah. Moralitasnya luar biasa, si isak-isaken, si tinjun, rubah dan segala macam. E maka rukur me Robert Raikes enda ndai. Gua nge ban carana gelah anak-anak gereja enda aman kerina. E maka banna sekolah wari Minggu. Kai ertina sekolah wari Minggu? Kasa kai PR-PR-na i rumah, i sekolah, baba ku ingan sekolah wari Minggu. Labo i gereja ya. Persiapken Robert Raikes enda. Robert Raikes enda sekalak apa ya, sekalak wartawan lah. Cukup secara materi, cukup mapan ia. E maka banna sada ruangen. Mulai jam 10 sampai jam 1 di apa, di sekolah, jam 1 pulang sampai jam 2 makan ke rumah, jam 2 sampai jam 5 di sekolah lagi. E maka Thomas Stock, pendeta bas gerejana, ban tehna bage ban Robert Raikes ndai guna tangkapna. Ih, mejile ka e melayani atena. E maka tambahina, la hanya erlajar kerna sekolah, tapi erlajar kerna kata Dibata. Duana kalak enda punya prinsip, kemerosotan moral itu bisa diatasi dengan kehidupan beriman. Em sejarahna sekolah minggu. Tahun 80, GBKP mengubah dari sekolah minggu menjadi KAKR. Kebaktian anak, kebaktian remaja. Kai maka bage? Sebab sekolah minggu itu dianggap hanya tambahan, pelengkap. Aku pe pernah ningku nanami, kai maka kena pedas mulih ningku man anak-anak KAKR. Ue bang, la lit guru KAKR kami reh nina e. La lit guru KAKR-na reh, mulih, sekali si ngajar. Cuba kami, kai maka kena lampas mulih perpulungen ku lama, ih, la reh pandita si khotbah nina dia. Oke, heboh gitu ya. Makana guna diganti menjadi kebaktian anak, kebaktian remaja. Secara prinsip sama dengan kebaktian umum. Di umum ini orang dewasa, di sana anak sampai remaja. Gereja kita bikin delapan kelas, batita, balita, kecil 1, kecil 2, tanggung 1, tanggung 2, pra remaja dan remaja. Delapan kelas, delapan gereja di belakang itu. Karena kebaktian sembilan sama ini. Ya, maka bayak mak berlamenda siwah gereja. Walu man anak-anak. Sada man kita. Engkai maka bagena? Enda si iambingken Paulus ndai. Sehingga sekalipun tubuh kita semakin merosot, atau bahkan juga mungkin adi si bapa ku bas konteks Kam Saitun semakin tua, tapi kita mengalami pembaharuan yang terus-menerus melalui satu proses pembaharuan hidup dan kuasa Kristus yang terus berlangsung, sehingga itu membuat kita semakin serupa dengan Dia. Jadi arahna kita ku je. Maka ningku ndai, tambah umur, labo ngatakenca kita reh liahna. Justru tambah umur, tambah usia, bicara secara fisik pe bagi Paulus, reh remukna kulan e, tapi dia merasakan semakin termulia Tuhan, kai? Sebab justru bas aku lemah e, je nge maka kugejapken gegeh Tuhan rahin, nina Paulus. Kita pe megati ka bage, ntah kam kela bage-bage, ntah aku megati bage. Jadi sanga kuotekenca, "Oh Tuhan," ninta. Kurang megang, "Tuhan," nina ka, kurang megang, "Tuhan," nina ka. Tapi sama senang e, entarlah bisa ngitung, nanti pun bisa, begitu. Kalakah nge kata, memang bisa itu berlama lebih begini, oke? Ya, ayat yang ke-16. Lalu kiniseran, kesukaran yang dipikul oleh orang yang tetap setia kepada Kristus adalah ringan. Nah, ini tadi. Man Paulus, iuru-uru pe ia, ilukai pe ia, dihina dia, ditolak, diejek, kerasunannya diragukan. Bersihlah persoalannya. Karena dia merasakan bahwa bukan dia yang akan memikul itu, tapi siapa? Kristus. Kristus yang memikul. Ya. Dan ini adalah merupakan satu lambang ntah pe tanda ncidahken kuga Paulus ngejapken kelimpahan kemuliaan yang dimilikinya oleh karena Kristus nggeluh i bas ia. Ya, maka dulu man kami pe secara pribadi sebagai pandita rusur-rusur man banta, kecuali 12 ayat 3 enda cikep saja. Adi aku pe secara pribadi saja nca kuandalken, kupasu-pasu kalak si masu-masu kam. Kusumpahi kalak si numpahi kam. Erkite-kiteken kam kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa, nina Dibata man Abraham. Adina kita nggeluh i bas Kristus, kai kal pe perbahanen kalak man banta, Kristus nge berurusen ras ia. Lo palah subukindu, adi subukindu, pinakitndu ngenca kari tambah. Perbebenndu ngenca kari beratna. Kulcipen ngenca kam kari buena. Ah, nge bage. Kalak ah dekakndu serumah mise pake terap. Rrrr. Rrrr. Kena kampap. Pas bagi lagu lampas tayang lawan tundu. Kam tayang, balik kiri, balik kanan, oh, nande si anu ndai. Balik kam juk, oh, begale. Kalak ah dekakndu enggo tak kujana ba mipina banci nggo seh Thailand, mipina nggo seh Vietnam, gia pe sora gong cak je, umpamana nge. Jangan. Percayakan kepada Kristus, itu yang dipegang Paulus begitu. Dia pegang itu, dia prinsip itu. E maka bas labo mamang ateta, bas bagin suratna si deban, Roma 8 ayat 8, uga nina Paulus, mereka yang hidup dalam daging tidak mungkin berkenan kepada Allah. Wah. Paulus punya prinsip itu. E maka adina siandalken nge kinidagingenta, siandalken nge pemetehta, kehebatan utukta, tidak akan berkenan. Adi bage siandalken Kristus. Janah dage pemetehta, bas Kristus nari. Ia nge si ngajari kita. Paulus secara intelektual hebat, luar biasa. Tapi la pernah agahken e. Sekali ngenca ia ngerana nitik. Soal kai kin akap pemandangan, soal hukum. Aku punya kekebalan hukum, nina Paulus nitik. Aku banci la ihukum ku Kaisar Roma, sebab aku punya hak hukum untuk itu. La banci ihukum kalak Jahudi, sebab aku punya hak hukum untuk itu. Tapi la andalken e, sebab bagi katangku ndai. Kai si nai kuakap kemegahan, kehebatan, sampah, nina, ketika dibandingkan dengan Kristus. Nah, bas ayat 17 tadi, sebab itu kita tidak boleh hilang pengharapan atau melepaskan iman kita sewaktu kita menghadapi berbagai masalah. Nah, akan semakin buruk adi reh benena pengarapenta, ya, benena nyapai, ya, oi, benena nyapai, bene me. Ola bene, tapi beri pengharapan, hidup dalam Tuhan. Ayat yang terakhir, ayat 18. Jadi, kami tidak memperhatikan apa yang kami lihat sekarang, yaitu segala kesulitan di sekeliling kami, tetapi kami mengharapkan kesukaan di surga yang belum kami lihat. Kesulitan-kesulitan akan segera berlalu, tetapi kesukaan yang akan datang kekal untuk selama-lamanya. Ayat 18 ndai. Sebab kami labo natap kempak si teridah, tapi kempak si la teridah. Sebab si la teridah kentisik nge ngenca, maaf, si teridah kentisik nge ngenca, tapi kai si la teridah tetap seh rasa lalap. Konotasi si la teridah nina bas Paulus e ula bagi konotasi kita kalak Karo bandu ya. Ya, si la idah ndai nge, nina kai konotasina. Adi la began, began, bage. Nina kata konotasina si la teridah. Adi la begu ganjang, begu gendek, nge bage. Paulus la boi maksudna. Si la teridah ningen e Kristus, entah maka bage, sebab Kristus tidak lagi di dunia. Paulus itu adalah roh yang ada. E maka ku je nge pembabaina. Oh, andalken si teridah. Tapi si la teridah e lah, ise si la teridah e, Kesah Si Badia e. La memang tuhu ia idah, tapi ulihna luar biasa. Jadi dalam 2 Korintus 4 ayat 16 sampai 18 kita mendapatkan tiga kebenaran. Yang pertama, iajuk kita kerina. Jangan tawar hati bila manusia lahiriah kita semakin merosot. Oleh karena perbedaan, oleh karena persoalan, termasuk mungkin dari segi umur. Ola pernah tawar hati. Jangan pernah merasa kita semakin rendah. Adi banci bagi kata-kata Timotius, jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Si pake kata-kata ndai, subah kata muda ndai. Jangan pernah seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau tua. Jangan. Tapi jadilah teladan, ya, dalam pola pikirmu, pola ucapmu, dan pola lakumu. Ya, bage. Jadi, itu deh. Ngomong kena saja. Kami saya itu nenda kai kini ada boleh, ola. Kam kar baca kam ada gegah boleh. Kai si banci, ayo. Bage kin. Spiritnya seperti itu. Yang kedua, jangan tawar hati penderitaan dengan yang sekarang, dengan penderitaan yang sekarang ini dalam mengerjakan kemuliaan yang kekal. Sebab si dahiken adalah untuk sesuatu yang kami tidak lihat itu. Adi si enggo idahndu e enggo bas kam. Me si idahndu nge maka enggo banci katakenndu, turikenndu isi kerajangenndu. Lit suanku Galiman, Galiman depan rumahndu, katakenndu, "Uli batang Galimanku." Adi batang Galiman rumah kalak, ula ka katakenndu batang Galimanndu. Begitu. Adi mana perlu man daram-daram mende, lanai nare konsentrasindu. Tapi konsentrasi untuk apa? Untuk yang belum kam lihat itu. Lit nge batang jaungndu, lit nge batang terungndu, lit nge rumahndu, lit nge kontrakenndu, lit ka nge kam si lit mobilndu, lit ka nge depositondu, belang ka nge jumandu, mbue ka nge batang durinndu, kemana? Itu sudah ada. Sekarang, apalagi yang perlu kita lakukan? Yang belum kita lihat itu. Ya, itu yang kita mau capai. Yang terakhir, ketiga, kita harus dewasa rohani supaya dapat melihat hal-hal yang bernilai kekal. Semangat kiniteken tetap ipelimbarui. Wah, ini yang penting. Ya, semangat kiniteken yang perlu tetap ipelimbarui. Adi semangat ula, ya banci saja. Adi oper pe kala kamu mejile dekin. Pagi-pagi karabet, ya, pagi-pagi ciger karabet, pagi-pagi pandu vitamin A, ciger pandu vitamin B, karabet pandu vitamin C, tengah berngi pandu ka vitamin D. Bage ka kertiap wari, bahaya kam, ya bage. Bahaya kam bage, lit kam batasna. Tapi semangat kiniteken itu yang perlu terus kita bangun. Tutup kami begitu. Dalam 2 Korintus 4 ayat 16 sampai 18, Rasul Paulus dapat berkata, "Jangan tawar hati, meskipun tubuh jasmani melemah akibat penganiayaan yang melemahkan, tetapi ia tahu dengan pasti bahwa batinnya, pertendinna, diperbaharui setiap hari oleh pekerjaan Roh Kudus." Itu yang penting. Fisik kita, engkai maka bage, sopas nge bagi si kataken kata Dibata. Kula te tading i bas doni kari, tapi pertendin te mulih ku Tuhan. Spirit e si perlu terus ibangun. Bage. Jadi kam orang tua kami, ipelimbarui angin pe reh burukna, tentu konsepna ola ka kari ku bas dampar kula. Ih, enggo kita pe asa itu. Apa itu dia? Nina pandita sange pelimbarui buruk-burukna, lang. Tapi soal pertendinta. Hati yang gembira adalah obat. Ya, enda si banci telah kami man banta kerina, berguna Dibata si masu-masu. Amin. Bujur Tuhan, kataNdu enggo isehken kemahenNdu man kami kerina. Ajarindu kami tole, guna ngantusisa lebih bages, gelah banci pe ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami, kerna kataNdu jam karaben enda. Termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Silakan, Pak. Bujur, Pandita, turang senina, tentu piga-piga poin ndai si terikut Panditata, si antusi, e maka si lanjutken ka gundari ku pemahaman teks, si biasa si lakukan, man bandu kam Pertua Emeritus kami, Bapak Paul, ku lebe enda kam mari. Cuman kalau ahli Malaysia ini kan udah bantah katanya kan. Kalau mereka bagus dulu, kenapa? Jadi benarnya ada kita orang tua, apa yang harus kita lakukan di dalam hidup ini? Selain secara rutin ke gereja, PRT, dan sebagainya. Di rumah apa yang kita lakukan sesuai dengan firman Tuhan? Ada yang boleh tempuh, kita mengarah-arahkan tadi. Mulai dari umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, kita mengajari tempuh. Itu tugas kita selaku orang tua, ya, tempuh. Maka itu, aku lain dari 80 umurku, bulan Mei kan, ya. Mungkin sekali ada, sering kena aku yang paling tertua, ya. Tapi, apakah jangan dah pendeta, baru kan 20 tua, kan? Ya. Kenapa? Nora, 15 Desember yang sudah 10 tahun ada era kita. Ayo, ya. Ayo, kok bisa? Bisa. Ada teman-teman dari Peninggalan beredar, 3 bulan tadi kan. Orang-orang ini kok kayak habis. Tiga setahun, begitu naga. Kita harus bersyukur. Pagi-pagi kita nggak kayak, "Bujur Tuhan, aku baru berhenti." Kita harus bersyukur. Berikan aku surat kesehatan Tuhan. Hanya berikan Tuhan. Kita harus semangat untuk hidup ini. Pendeta itu bilang, kita harus bertanya kepada Roh Kudus. Kita mau pergi ke mana, Roh Kudus? Aku mau ke sana, tolong Roh Kudus. Dalam suara. Bimbingan Roh Kudus, mana pun kita pergi. Jangan mekarus kata orang Karo, ya. Gelah enggo. Kita sudah berumur, menjadi panutan katanya di dalam bukunta. Dan harus bisa memberi dan melayani yang masih muda. Itulah tugas kita selaku bangsa itu. Bagaimana dengan kita membuka, kalau kita di rumah, ada buku itu kalau di rumah macam-macam. Ada buku mengenai gereja, mengenai kehidupan, mengenai bumi baru dan langit baru. Mungkin kita belum jarang membaca itu, ya. Bagaimana nanti ini? Tapi itu Firdaus. Tapi itu surga yang sebenarnya. Yang kita bilang surga yang kekal. Bagaimana caranya itu kita supaya mencapai surga yang sebenarnya itu? Itulah tugas kita. Baca, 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 baca. Jadi baca kan, ya, sampai kepada teman-teman kita yang lain. Tugas sampai kita sudah satu. Jadi panutan mau melayani. Mungkin di HP saya, saya sudah beri apa itu mengenai sedikit apa ya, mengenai orang Jepang Wikana, Wikana namanya itu. Padahal panjang kali cerita mengenai itu, saya itu di atas 80 ya. Kamu begini, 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 begini. Mana yang cocok bagi kita, kita lakukan. Dan banyak lagi tentang lansia, banyak lagi ya. Tapi kadang-kadang, maaf pendeta ya, saya juga di YouTube itu selalu lihat Pendeta Doktor Rudin. Itu kan kadang-kadang buka, bagaimana? Banyak kali yang bisa kita ambil dari ini. Jadi kadang-kadang dia ada tulis-tulisan, saya potret, trek. Karena kita nggak mungkin ingat. Ada lagi dia cerita ayat ini, trek. Dan di HP saya penuh dengan catatan-catatan apa yang kata pendeta itu. Jadi saya baca lagi. Jadi bagaimana kita bisa semangat menghadapi depan ini satu? Mazmur 90 ayat 10 kai nina, umur kami hanya 70 sampai 80, 70, 80, selebihnya penderitaan. Bagaimana? Tadi sampai ini penderitaan. Apakah bisa kita inikan penderitaan itu? Dengan bagaimana kita cara menghindari penderitaan kalau kita sudah berumur? Berpikir positif, jangan dendam, bersosialisasi dengan teman-teman, saling bergurau. Kata seorang dokter, satu kali dalam seminggu Anda tidak pernah ketawa, hati-hati. Ya, kalau ketawa sendiri, ya, mungkin kita tetap ketawa. Tapi ya, ke depan apa, coba. Seperti jawaban dia kira, itu. Jadi banyak yang kita lakukan. Sekarang mengenai daun obat. Ada lima buku. Dari mana saja saya ambil. Daun, macam-macam daun ini, macam-macam ini. Nah, kenapa saya ingin, apakah benar daun-daun ini? Oke. Ada naik kita ku juma, udah ini. Akar alang-alang 10 macam. Coba kamu tanya ke Google nanti, apa ini akar alang-alang, apa manfaatnya untuk kesehatan, apa? Berapa macam kebutuhan. Kalau saya bikin pepaya itu, saya keringkan, karena kering baru saya tumbuk. Jadi bubuk. Makanan kita ada sop, nah, tumbuk aja setengah sendok teh. Level Anda akan katanya biji alpukat. Itu saya terus sampai sekarang biji alpukat itu. Bijinya ya, biji dari buah alpukat itu diiris-iris tipis, dijemur, setelah itu kering, kita tumbuk dia jadi bubuk biji alpukat. Anti, atau bukan anti, yang untuk mengatasi diabetes. Terlalu banyak kita makan gula, kalau saya pakai itu. Saya bisa, bagaimana kita mengatasi bahwa kita diabetes, apa, kadar gula kita lagi naik? Ada tanda-tanda bagi saya, ya. Kalau menurut ada tanda-tanda. Pertama, gatel, bisa satu tanda-tanda bahwa gula darah kita tinggi. Atau air seni, maaf, air seni kita terus berkumpul. Karena itu, gula kita. Ya sudah, kita kalau sudah ini, jernih lagi air. Itu pengalaman saya, ya, untuk herbal-herbal, ya. Jadi, ini salah satu buku, kemudian daun-daunan, daun sukun, daun macam-macam daun di sini. Ada lagi yang minuman lagi, ada macam-macam. Tapi nanti kalau memang saya hitung ini, ada salah dari saya. Enggak, saya enggak. Saya enggak. Jadi, nanti kalau bukan, ya, salah kan? Itu mengenai saya, ya. Jadi, untuk itu, ya, itu hanya saya sampaikan kepada kesempatan itu, jauh-jauh ya. Sudah Bapak Paul Sebayang, si enggo nuriken ndai kerna semangat hidup dengan beriman hidup. Jadi, ndai ituriken maka piga-piga resep ndai ituriken man banta, barangkali bisa kita gunakan untuk hidup kita. Ya, oke? Ya. Baik, genduari seh kita ku diskusi. Man bandu kam orang tua kami, diaken kami. Nande, nande. Mari, nande. Nande, nande. Tiap-tiap si nuan ibereken kesempaten labo nginget kai saja tambar tah pe ramuan tradisional si ingetndu, banci bahan sehat, banci pepalem erbage-bage penakit. Selanjutna, kai si enggo inget Saitun silakoken alu pertama, nulisken gelar sinuan-sinuan si lit ras kai gunana. Peduaken alu lengkap perban tulisen kenca cara erbahan tambar, ramuan, bage pe cara makekenca. Peteluken, kenca enggo dung itulis, e maka perlu ibahan sada buku man peringet-ingeten man si nguda denga. Janah buku enda ipebue ras itamaken perpustakaan gereja, ntah pe ibagiken man ngawan perpulungen. Senina ras turang, ndai bas pertua emeritusta enggo melala contoh, enda piga-piga berekenna contoh. Aku asa ngasupku, asa pemetehku kuturiken. Jadi, i jenda engka toga judulna. Toga enda tanaman obat keluarga adalah tumbuhan yang memiliki khasiat dan manfaat untuk pengobatan berbagai penyakit. Beberapa jenis tanaman obat yang umum dikenal dan bisa ditanam di rumah, antara lain jahe, kunyit, lidah buaya, daun sirih, sambiloto dan temulawak, lengkuas, kencur, daun mint, dan kumis kucing. Berikut enda jenis tanaman yang populer ras manfaatna. Sada, jahe. Tanaman ini kaya akan senyawa gingerol yang berkhasiat untuk mengatasi perut kembung, mulut, dan kram menstruasi pada wanita. Enda biasana direbus dan diminum. Kunyit. Kunyit memiliki sifat antiinflamasi yang dapat membantu mengurangi nyeri dan bengkak pada penderita osteoartritis dan rheumatoid arthritis. Peteluken, lidah buaya. Tanaman ini dikenal dengan manfaatnya untuk kesehatan kulit, rambut, dan juga sebagai obat luka alami. Keempat, daun sirih. Daun sirih ini sudah lama digunakan sebagai obat tradisional dan berbagai masalah kesehatan, termasuk masalah mulut, gigi, dan maag, putihan pada wanita. Pelimaken, sambiloto. Sambiloto memiliki sifat antibakteri dan antivirus yang dapat membantu meningkatkan kekebalan tubuh. Keenam, temulawak. Temulawak dipercaya dapat membantu mengatasi masalah pencernaan, meningkatkan nafsu makan, dan juga memiliki sifat antiinflamasi. Ketujuh, lengkuas. Selain sebagai bumbu dapur, lengkuas juga memiliki manfaat untuk kesehatan, seperti mengatasi masalah pencernaan dan meningkatkan sirkulasi darah. Kelapan, kencur. Kencur dapat dimanfaatkan sebagai obat batuk berdahak, obat diare, dan juga dapat meningkatkan nafsu makan. Daun mint. Daun mint memiliki aroma yang menyegarkan dan dapat membantu mengatasi masalah pencernaan serta meredakan mual. Kesepuluh, kumis kucing. Tanaman ini dikenal dapat membantu mengatasi masalah batu ginjal dan juga dapat membantu menurunkan kadar gula darah. Ini semua dimasak dan diminum. Dan selain tanaman di atas, masih banyak jenis obat lainnya bisa ditanam di rumah dan bermanfaat untuk kesehatan. Penting juga memahami cara penggunaan dan dosis yang tepat agar terhindar dari efek samping. Jadi ke-11, daun jarak. Masih tandai dia daun jarak nih, kayak. Biasanya pada anak-anak kita pergunakan untuk perut kembung, mual. Cara pakainya, daunnya dipanaskan, dikasih minyak, lalu ditambal di perut dan di punggung anak sampai layu daunnya, dia akan buang angin. Ke-12, buah sawo yang masih kecil atau mudik sawo itu direbus pagi dan sore, hanya beberapa biji, ini biasa dipakai untuk vertigo. Ini sering kami gunakan di rumah sakit, ya. Ke-13, Jahe dicampur serai dan daun jeruk, direbus dan diminum. Ini dipakai waktu COVID, batuk yang bandel, dan sering dipergunakan untuk orang yang kena COVID. Ke-14, labu kuning atau jambe. Ini dikukus, dikasih gula batu, setelah matang dimakan sebelum makan nasi untuk orang sakit lambung. Dan dia akan reda perasa nyeri di lambungnya. Ke-15, bawang putih, daun salam direbus tambah daun seledri, itu bisa menurunkan darah tinggi dan kolesterol. Ini juga sering kita pakai. Ke-16, serai dan daun jeruk direbus tambah garam sedikit, lalu dikasih air panas untuk merendam. Kalau jari yang kaku, jari kaki juga kaku, bisa rendam dengan serai dan jeruk yang dicampur air panas, dikasih garam sedikit untuk melemaskan jari-jari kaki dan tangan. Ke-17, bawang merah, lada, dan kemiri dikunyah. Ini biasanya pada orang meninggal kalau dulu saya tahu, disemburkan kepala sehingga pusing dan matanya tidak rusak, karena orang baru ditinggalkan suami atau istri suka menangis. Dan ini kita larang dia menangis waktu tidur. Ke-18, pinang muda ditumbuk, kasih minyak, buat luka bakar yang udah lama tidak sembuh. Jadi ada luka bakar berobat, tapi kok nggak sembuh-sembuh ya, balik lagi, balik lagi. Ini pernah kita tahu, pinang muda yang ditumbuk dan dikasih minyak dan dioleskan pada luka tersebut. 19, kelapa muda. Air kelapa muda, walau hijau dan tidak hijau, diminum tiap hari untuk membersihkan saluran kemih dan bisa mengeluarkan batu kalau masih kecil. Pada orang yang ada batunya di saluran kemih atau di ginjal sekalipun. Ke-20, cekokak atau bungke itu dimakan mentah, kata orang tua, untuk mata dan untuk gula juga bisa. Dan keracunan, kalau di kampung kami bungke itu kalau ada orang sakit perut tanpa sebab, pan bungke nake dulu ya. Dan satu lagi, 21, pucuk jambu biji bisa direbus, dimakan untuk obat yang diare. Kalau kita percaya. Inilah yang dapat saya pelajari dan selanjutnya kita semua bisa mendapatkan banyak rumusnya dan kita masukkan nanti di Saitun kita. Bujur. Bujur. Kai si 12 tentu berekenlah man pengurus. Kalau ia beri fotokopi. Memang ini pengurus perlu ke mungkin. Ya. Jadi, enggo lit pemahaman teks, janah sada ngenca diskusita, siserahken menda kesimpulan man pendeta. Silakan kami, Pendeta. Iya, jadi memang enda metode PA itu memang mpepulung pemeteh kerna tampar herbal. Maka enda sebagai ya, sebatas enda siakap kita pe banci sipakeken, ya. Tentu memang si perlu siperhatiken soal takaran, termasuk kesehatan dan sebagainya. Nah, ini catatan aku, sitik saja yang aku tambahkan. Enda tersinget bayak kerna pembahasan teks. Tentu memang enda si paling utama kal perlu sicidahken i bas keperlunta. Uga kita tetap mengandalken Kesah Tuhan e guna ngajari kita i bas kerina dinamika kegeluhenta, me bage kin, pertubuhenta, kesehatenta, ras si debanna. Termasuk dari segi kesehatan ndai, dalam rangka si enda dina buku, i bas buku PA Saitunta, enda ibabai kita guna ngangkai kerna hal-hal si memang enda banci mendukung kita, janah enda labo kam sera man buaten me bage banci saja. Dina labo kali enda tabas, i bas kalak Karo guna tabas ini toto, ertina toto, toto nge si paling utama, labo ka perlu itabas-tabasi mang-mangi mungkin. Bulung kai, bulung beloah, bicara lape mang-mangi, banci nge si Alkitab jadi antiseptik ras debanna, me bage labo kal kiteken imang-mang-mangi bage kira-kira. Aku sitik saja kal, bas 1 menit lebih kurang kesaksian kami. Aku mulai kuliah tahun 94, tahun 97 lah. Aku mulai je nukah kal alergi adi umpamana makan yang tinggi protein. Contoh kidu umpamana. Lang dia marenda tambah kal bokap kidu. Biasa nilai tanggal tembapa, di bapa ginting manik mergana be, sikap kal banna. Belgangna ndai, sira lada, sira saja nca tamana, tamana sirana, tamana bawang merah, bawang putihna, tamana acemna, e saja, ngasak rah, e enggo kali ntabeh kap kami mane begena. Tapi mulai sanga kuliah, asal kupanten cara mis bagi penjual-jual kuliah, takal bagi bengkak. Aku labo sekali dua kali dengku mulih asrama nari jam 4.30 pagi-pagi, jam 4. Seh ku rumah enggo sengget nande, ih, gua kami ini, enggo bengkak dibere, enggo kembang. Gara-gara salah pangan, labo hanya kidu, pokokna kai saja pe bage. Maka terakhir asum kami tugas i Polonia, buat kami cuti 5 tahunan. Kami dulu banci dan izin cuti 5 tahunan, banci cuti selama 1 bulan ladahi, bage kira-kira. Maka i kuta kami, i Rumah Lemo. Sope si ndai, erkiteken masa si ndai kuakap ingetndu nge jeruk lemon enda pe langa bo ndekahsa kal tren. Maka dungna lit si ngatakenca kuburihi dulu, tapi lokal ya, produk lokal. Kuburihi jeruk lemon ndai 1 kilo, kuburihi bersih, kugus-gusina bersih, maka kutakam empatken, maka kublender halus. Kenca nunggu ras kulit negrina, kenca enggo kublender, kutama bas Tupperware, kutama bas kulkas pendingin. Maka minem kenca teku pagi-pagi ciger karaben, kubuat rane 1 sendok teh, e kuban campurenna. Pas sanga kami cuti i kuta, adina biasana gele-gele pemana merhat kal aku man kidu, kupan mis kari sada CTM e. Gelah ula jual-jual dan gelah ula bengkak-bengkak. Tapi dung ada sanga kuta, man cuban kene, enggo sebulan kuinem jeruk lemon enda begah kuban, ntah la boleh kari kasiatna teku. Tapi puji Tuhan, kupandai dulu lit dat mama i jumana kidu, dat nai juma kidu, babana ku rumah. Adi si merhat aja mis nari kal nge, reh kin cidur te, tabeh nari nge te. Man cuban nge te. Kupan kidu ndai. La ka kutanggungi. Puji Tuhan, seh genduari aku la pernah ngenanami si bage pulang. Seh genduari. Jadi, teku ngatakenca ternyata itu punya khasiat yang sudah kurasakan ya, mau kunanami. Apai kam si nukah-nukah alergi, jeruk lemon ah, tapi produk lokal saja, la pala produk darat nari. Burihi bersih, takam empatken, blender halus, tama bas pendingin. Minem kam buat ada 1 sendok. Pagit memang, tapi pagit neken makan tebu. Makan tabeh, makan jadi tambah. Ya, bage kuakap. Jadi, teku ngatakenca, bage kepeken ola kenca bagia beratna perbeben persoalan pinakit si debanna, ternyata kuh kal man Dibata si jadi tes guna banci jadi tambah, si banci nampati kita. Bage kuakap si banci saken kami, sentami kurang lebihna Dibata si masu-masu. Bujur. Enggo melala kabar tradisional. SPA tawar enda. Mungkin ada ini catatan, tapi aku cakap mereka kalimat pengurus tambah-tambah si bereken dia kita emeritus nai. Baik, genduari kita ku persembahan. Man bandu penerima kolekte, diaken kami. Ras si ngalokenca, si dalankenca. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 368 ayat 1 ras si kedua. Sipuji Tuhan Dibatanta. Sipuji Tuhan Dibatanta, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Beri ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ya, bujur man bandu kam si sesi persekutuan, mari tule nuriken kerna acaranta minggu si reh. Bujur man kam, moderator. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Jadi, PA ka kita minggu si reh, si lakukan secara Zoom, i bas tanggal 11 Agustus 2025, jam 4 atau jam 5. Jadi, enda engkai maka si ganti-ganti, tergantung situasi. Adi kita misalna ngapuli, si bahan jam 4, kelas 4 denga si ikuti. Tapi adi la kari si bahan ngapuli, jam 5. Bahanta 1 Korintus 12 ayat 4 seh 6 dengan tema erbage-bage pemere, erbage-bage tanggung jawab. Jadi, enda pe kari meriah ka bagi si wari enda, meriah ka terselakap. Banci sidak tambar-tambar bagi. Tambar, apa, turun ke bawah, lamsui pe perlu kuat-kuat. Jadi, lamsui musim tangga, begitu. Oke. Pembicaranta Pendeta Julia Tarigan, moderatorna Diaken Nande David Binem, doa pembuka Kaka Nande Roni Ginting, pembahas teks Kekelengenta Pertua Emeritus Bapa Kristin Ginting. Diskusi si pertama, Nande Rimna Sebayang, si peduaken Nora Emeritus Nande Pipin Sembiring. Berhalangan kami. Saitun, si enggo nuriken kerna PA-ta minggu si reh. E maka man bandu pandita, tutup dua acaranta. Jadi, genduari seh paksana kita i bas doa syafaat. Rikutken topik si enggo isehken man kami, mari ras kita ertoto, toto kita. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, enggo banci kami dungi PA i bas jam karaben enda. Pasu-pasundu kami kerina, baik kami kemahenndu, orang tua kami sebagai moderator, kami sebagai si nehken PA katandu i bas PA enda, orang tua kami sebagai pembahas teks, bage pe diskusi, bage pe ras orang tua kami si sebagai pengurus Saitun si enggo ngaturken dahin kami enda, bage pe serayanndu pemusik kami, abang kami, Bapa Larissa, bage pe ras orang tua kami sebagai song leader, Bapa kami Ketua Saitun ras orang tua kami, Nora Emeritus kami. Tek kami Bapa, keleng atendu si masu-masu kami pe, i bas kami banci melayani sendah. Rikut pe ras dua orang tua kami sebagai kolektan, i bas dukungen Komisi Saitun kami, i bas keriahen ukur kami hadir pe duana Komisi Saitun kami paksa enda. Pasu-pasu pe kerina si enggo menatalayanken dahinna i bas bidangna masing-masing i bas pengurus, bage pe i bas kehadiren kerina anggota Saitun i bas jam karaben enda. Tek kami, i bas enda kerina Kam tetap si ngkelengi kami. Bage pe operator peralatan kami, Tuhan berkati, Tuhan berkati, dan Tuhan berkati. Secara khusus kami berdoa untuk kesehatan dan semangat para Saitun dalam mengikuti PA setiap hari Senin, baik onsite maupun online. Tuhan yang memberkati. Kehidupan anggota Saitun secara keseluruhan, baik anak-anak, menantu, dan para cucu, agar kiranya tetap sehati dalam mendukung orang tua dalam segala hal. Anak-anak dan cucu yang sudah waktunya untuk berumah tangga, tetapi hingga saat ini belum menemukan teman hidupnya, agar kiranya Tuhan yang mempertemukan mereka dengan jodohnya masing-masing. Anak-anak ataupun cucu yang sudah merindukan keturunan di tengah-tengah rumah tangganya, agar Tuhan menganugerahkannya tuah anak ku tengah-tengah jabu kekelengen kami. Anak-anak atau cucu yang sedang mencari pekerjaan, agar kiranya Tuhan membukakan jalan dan mereka mendapatkan pekerjaan yang mereka rindukan. Berkati juga pendeta, baik pendeta runggun dan pendeta pendamping, dan juga pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus kategorial, pengurus PJJ, dan seluruh keluarga, agar kiranya Tuhan tetap memberikan kesehatan, dapat menjalankan pelayanan kami dengan baik. Terlebih kami sebagai pandita runggun, i bas masa-masa peralihen erkiteken mutasi, tetap Kam si masu-masu kami pe i bas persikapen-persikapen si mberu rupana. Kami si kari nadingken runggun enda guna melayani i Cengkareng. Kekelengen kami kemahndu, pendeta kami, Pendeta Abel Sembiring, si melayani tengah-tengah runggun enda, Kam ka tetap si natang-natang, si masu-masu kami i bas dalanken tugas pelayanan kami. Kami juga berdoa untuk rencana kerja kami GBKP Baru Lama pada hari Minggu tanggal 10 Agustus dengan tema Mere Alu Kiniteken, agar kiranya acara ini berjalan dengan baik dan kami percaya panitia semua juga memberikan pelayanan yang terbaik, dan kami keluarga-keluarga, baik kami orang tua, kekelengen kami Saitun, ntah pe Mamre ras Moria, i bas kami ngondatken ulih pencalin, bage pe anak-anak kami Permata, si enggo ka pe erdahin, ras anak-anak kami si kitik denga, ikut pe ia naruhken persembahan kerja rani si enggo idat kami orang tuana, gelah ia pe ilibatken kitik-kitikna nari, guna memiliki tanggung jawab i bas nehken si ngena atendu arah pemerendu i tengah-tengah keluarga-keluarga kami. Kami orang tuana si enggo ngaloken ulih pencalin kami, tapi ras anak-anak kami pe rikutken katandu iajuk kami guna naruhkenca persembahan kerja rani kami i bas tanggal 10 enda kari. Kami juga mau berdoa untuk semua petugas yang mengambil bagian dalam PA Saitun hari ini, agar kiranya Tuhan berkati dan penuh dengan sukacita. Kami juga mau berdoa untuk PA Saitun minggu depan, tanggal 11 Agustus, kiranya dapat berjalan dengan baik dan Engkau memberikan dukungan atas kegiatan kami minggu depan. Ertoto pe kami beberapa hari yang lalu dirawat di Rumah Sakit Sudirman, orang tua kami Nande Mona Tarigan, Deni Telu. Saat ini sudah kembali ke rumah, kiranya Tuhan menyempurnakan kesehatannya. Dirawat juga di Rumah Sakit Bhayangkara orang tua kami Nande Enda Singalimbun, sektor Jauh 2. Kiranya Tuhan juga terus memulihkan kesehatan kekelengen kami. Juga dilakukan tindakan operasi nandangi orang tua kami Nande Tawang Rahmani, sektor BP 1. Kiranya Tuhan yang memberikan pemulihan, sudah di rumah sehingga semuanya berjalan dengan baik. Telah juga dilakukan tindakan operasi kepada Nora Pendeta i tengah-tengah runggun enda. I ja Bapa sudah pulang ke rumah kemarin dan sekarang pada masa-masa pemulihan, kiranya Tuhan berkati, Tuhan meneguhkan, Tuhan menguatkan kondisi kesehatan Nora. Ertoto pe kami bas wari enda mereken kata pergegeh, kata penghiburan kepada keluarga Bapak Eleanor Tarigan sektor Bintaro 2, agar kiranya berjalan dengan baik dan Tuhan memberikan cuaca yang mendukung untuk hari ini. Akan juga dilakukan memberikan kata penghiburan kepada keluarga secara klasis ataupun tiga klasis, kepada keluarga almarhum Pertua Emeritus Bapak Felix Tarigan, GBKP Runggun Tugu. Kiranya semua berjalan dengan baik. Kami juga mau berdoa oleh karena seorang hamba Tuhan, Pendeta Emeritus Matius Panji Barus, mantan Ketua Umum Moderamen GBKP, yang sudah kembali kepada Tuhan. Tuhan hiburkan Nora, Tuhan hiburkan anak-anak, menantu, sampai kepada cucu. Kami juga mau berdoa agar Saitun dalam keadaan kelemahan fisik, Tuhan memberikan kekuatan dan pengharapan supaya tetap beraktivitas dengan baik. Orang tua kami, Nande Ernest Sebayang Gurbangun, Bapak Suranta Sembiring, Nande Manase Pandia, Nande Johnson Bukit, Pertua Emeritus Bapak Bina Sembiring, Diaken Emeritus Nande Siska Purba, ras Naras Emeritus Bapak Siska Purba, orang tua kami Nande Dewan Manik, Bapa ras Nande Faria Sembiring, Bapa ras Nande Erika Sinulingga, orang tua kami Nande Roy Sembiring Beru Purba, Diaken Emeritus Nande Kris Tarigan Beru Sebayang, Nande Marina Ginting, Nande Sika Sembiring Beru Sebayang, Karo Gama, Bapa Dian Surbakti, Bapa ras Nande Kori Sinulingga, Bapa Sahabat Sebayang, orang tua kami Nande Nomi Ginting Beru Tarigan, Nande Linda Sembiring Beru Ginting, Nande Kiki Kembaren, ras anak kekelengen kami, turang kami, senina kami, Mahalia beru Manik, ras Roy Sembiring bage pe Tini beru Brahmana. Tuhan pulihkan, Tuhan teguhkan, dan Tuhan topang mereka. Kami juga mau berdoa untuk pemberantasan judi, narkoba, dan seks bebas di Tanah Karo, agar bupati, camat, dan kepala desa Koramil bisa bekerja sama dengan moderamen untuk memberantas penyakit sosial tersebut. Kami juga mau berdoa untuk bangsa dan negara kami Indonesia, berikut semua pemimpin-pemimpinnya, agar Tuhan tetap melindungi dan memberkati bangsa dan negara kami. Enda me toto kami, Tuhan, i bas keriahen ukur kami enggo pepulung kami persembahen kami. Pasu-pasu gerejaNdu makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasuNdu pe si lit denga ka i bas kami. Bage pe kenca dung kari kebaktin enda, acara seterusna iaturken pengurus Saitun, Kam si masu-masu. Janah i bas waktuna kari, ialoken kami pangan ras inemen, Kam si masu-masu, segelah ras e pe terpuji termulia gelarNdu si badia. Umputi kami pe kami kari nehken kata pengapul, Kam tetap si masu-masu kami kerina. Dage bujur Tuhan, tek kami, ibegiken dingen ialoken Kam toto sembah kami, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan, ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak man kami. Ola min kami rubah Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami terus ilat nari. Sebab si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Amin. Bujur, maka dukung PJJ-ta, e maka PA-ta. Selanjutken me enda acaranta, acara perpisahan. Ya, sibenaken me enda acaranta, man bandu Bang Ketua. Bujur sih, jadi enda kita masuk ku gelarna acara perpisahan nih, tapi sebetulna labo perpisahan. Bagi kata tandai kita ngerana-ngerana ndai, pindah tempat nih dengan jadi jenda-jenda dengan kita. Oh, rocker nih. Jadi, mewakili Saitun, Pendeta, perlebih ikataken kami bujur i bas pelayanenndu, kerjasamandu selama enda, ikataken Pendeta Saitun enda. Terus terang, adi kami Saitun, ngerana-ngerana kami enda Saitun, adi bas kai si enggo silakoken ras-ras. Terdetahen ate kami kita jenda ras. Tapi, ya, terus, apa kata aku sampai di sektor telu pe, ya, di ka aturan, lalu di, lang, di sungkun, bahkan kerina kami Saitun Kebayoran Lama enda, ya, ras dengan kita, kami ras jenda, sebab igejapken kami pelayanenndu, dari segi pengaturan waktundu kerina, kita ma di awal bulan, bagenda, onsite kita bikin, jadi, sampai jumpa, tapi kali kampas kita. Jadi, kerina igejapken kami, mehuli kal pelayanenndu bagi Nora, terus, Saitun enda. Jadi, kami tentuna ngarapken maka kami ras Saitun Kedua Lameda, melalang kegiatan-kegiatanta banci silakoken ras-ras kita kerina. Jadi, sambut kami man bandu pendeta, jadi kami ras keluarga kerina, la putus hubunganta. Selamat kami i bas ingan si mbaru, tapi tetap me kita melakukan komunikasi, kerina Saitun jenda tetap mengharapkan maka banci kita tetap berhubungan, baik i bas kegiatan-kegiatan, bage pe i bas acara-acara keluarga, sebab kita tuh jadi keluarga jenda kerina. Jadi sekali nari kami Saitun Kebayoran Lama ucapkan selamat bertugas di tempat baru, toto kami man kam pe kerina sekeluarga sehat-sehat, bage pe anak-anak dan dua telu ingan, no, bage. 4 jam, no, bage. Ya, jadi, ya, di, misalnya di entah kai sekali, komunikasi kami, no, bage. Ya, jadi, bas kami nari Saitun, selamat jalan, selamat bertugas, pendeta. Kami pe totokenndu, gelah kami Saitun jenda pe sehat-sehat kerina. Ya, banci beremia ukur kita i pudi wari enda. Ya, bas kami nari, bujur, Tuhan memberkati kita. Si enggo memberikan kata sambutan, e maka ilanjutken i bas kita Saitun nari si wakili ndai turang sinangkangan desanta, mari ku lebe enda kam. Enggo malem mehuli, bage pe bujur ikataken kami man kam pendeta. Sendah terakhir bage PA Saitun enda. Jadi bagi kata ketua ndai, adi banci min, jenda min kita ras kami. Sebab enggo meriah akap kami kerina ras kam, sebab i ja pe kam enggo melala rusur mereken pelayanan man kami Saitun. Jadi, toto kami pendeta, amin pe kam enggo pindah ku Cengkareng, tetaplah ingetndu kerina Saitun Kebayoran Lama enda. Baba las bas doandu, sebab bagi kata tema ndai, amin pe enggo buruk lagi nina ndai, memang Saitun enda enggo melala kin penakitna. La banci muali, adi enggo metua melala keluhen. E makana, totokenlah kami kerina pendeta, gelah kami pe ngasupken si wari-wari kami alu mehuli tengah-tengah doni enda, ras pe kami ipulihken Tuhan kerina kesehaten kami, gelah kami pe reh ngasupna rusur reh i bas PA Saitun, baik tatap muka bage pe Zoom. Jadi pendeta, toto kami kerina Saitun, maka kami pe sehat-sehat. Terlebih Nora enggo operasi. I bas pemulihenna pe Tuhan si masu-masu. Pulih terus Nora, sehat-sehat ia. Anak apartemen kami pe, Cynthia ras Andika ras Kenan, tutus i bas pemulihenna duana si SMP, tutus i bas pemulihenna seh pagi dungina, malem ate kami. Terpuji gelar Tuhan arah tengah-tengah pelayanenndu. Pesan kami, i bas kami mewakili Saitun, sehat-sehat kami ya. Turang kami sehat terus, pelayanan pe semakin baik lagi lah, maka jemaat pe bas Cengkareng pe semakin bertumbuh ka iman ajah kerina i bas pelayanan itu kami. Tuhan si masu-masu pelayanenndu. I ja pe kam ringan ya pendeta, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bas dua nanggung ngerana ketua bage pe kami ras anggota Saitun. E maka kam berikan kata sambutan. Pakai sendiri saja. Ya, bujur, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Jadi, si pertama be, kami bas gelar keluarga erban stabil. Situhuna memang piga-piga minggu si lewat enggo iorati biring pe. Katawari nge kap si pas kita min banci onsite dalam rangka dahinta PA sekaligus, ya, sitik kal je ban kami acara, nina biring bage, sitik nina, tapi man bangku enda mbelin kal enda ertina bage. Saja memang erkiteken kondisi Nora memang la banci ia ras kita sendai jenda. Saja ateku ngatakenca, labo enda ikarusken kami, ya, kerna dahin enda memang man runggun pe, man PJJ pe, ipindoken kami kam sanga si ndai mundur, tuna min ndai wari Kamis ras tang wari Sabtu ndai kami je ras sektor K2 bage, termasuk pe pagi harusna kami ras Delman Sada, ras sektor kami. Tapi erkiteken Delman Sada pe ngidah si enda, maka Delman Sada pe akan dimundurkan waktuna kari aturen kami. Jadi, enda labo ikarusken kami. Si peduaken, tentu kami pe ngataken bujur i bas kebersamanta kidekah 4 tahun enda, ya, i bas kerina dahin-dahinta. Isadari kami melala enda kekurangan-kekurangan kami untuk memahami kam, ya, tentu me, ya, ntah mungkin i bas waktu-waktu tertentu medanang sangka kap kami mungkin kurang mengerti karena kondisindu kam sebagai orang tua kami, tapi ersentabi kal kami, mohon maaf kami bas enda. Atau kadang-kadang muka kam melebihi sangka bage kira-kira pengerana kami, perbahanen kami nandangi kam orang tua kami, ntah menjaga sangka kam dulu, pendeta dulu kan nena kami berusaha itu tindu kami ke bage. Jadi situhuna memang bagi si pernah kukataken man banta, uga pengelebuhku nandangi kam e memang kin bage kin kugejapken kam bage kira-kira nina. Adi nande kin, nande, adi bibi kin, bibi bage. Adi bapa kin, bapa, mama, mami, bage kira-kira. Jadi ertina bas kami e sada hal si meherga, ya, i tengah-tengah kegeluhen kami. Sebab bage kin memang iajarken bapa dube pe ras nande nandangi kami, ya. Jadi, enda pe sentabi kami bas enda. E maka bujur i bas kebersamanta selama 4 tahun enda, tentu tek kami i bas dahin-dahin Saitun pe, i ja je pasti lit enda kekurangan-kekurangan, labo si sempurna. Maafkenndu kami bas enda, tentu ajar-ajarindu ka kami. Mohon topangndu ka kami alu totondu, labo kuakap enda salah hal si menyalahi. Ntah pagi kudun enda, enggo ka pe kami pagi Cengkareng, lanai ka kami pagi kita ras jenda. Adi lit ka hal-hal si perlu man persengitindu, taliponindu saja kami. Nomor talipon kami labo ganti-ganti, ngelala kami. Pendeta, bage, bagenda, bagenda jena, bage bandu ya, bage bandu ya, bage. Jadi, e tandana kita enggo meriah. Ya, e tandana labo lit batas bas kita, bage bahwa kam pe mediate nandangi kami. Tetap nianggapndu kami memang pertama sebagai panditandu, tapi tetap kami lah sebagai anakndu, beberendu, permenndu, agindu, bage kira-kira si tentu rikutken tuturta, ya. Enda pe sangat iarapken kami kal. Sebab labo lit kami banci lakuken kami adi tanpa dukungan i bas kam nari. Janah tentu memang i bas waktuna pagi, ya, ntah la gia terdahi kami kam sada persada ku rumah, i bas kami izin guna berkat, memang enda langa dena iaturken kal, sebab harus enda adi lit kami piga-piga enda harus sikawiten kerina lang, wari Minggu nderbih, enggo kami erbahan pisah sambut antara Pendeta Pamulang ras Pendeta Gading Serpong. Ia la mesera, sebab ia ngenca tukar. Saja Pendeta Pamulang tanggal 7 September ka pagi. E maka, Pendeta Pasar Minggu tanggal 17 Agustus. Ia Pasar Minggu ku Pengumben. Pengumben erkiteken kondisi Pendeta Sebayang sakit, ia cuti sakit lebe. E maka Pendeta Sebayang tetap kari setahun enda ngiani rumah pastori. Pendeta Fikardo si Pasar Minggu nari, salah sada gedung sekolah minggu disulap jadi rumah. Ipersikap je kamar ras debanna, je lebe panditanta selama lebih kurang 1 tahun enda. E la masalah, sebab e hanya berganti. Tapi kita, kami mutasi ku Cengkareng, Cengkareng harus ka timena ka lebe Pendeta si Tangerang berkat, Pendeta Tangerang harus ka timena lebe Pendeta Studio Alam berkat, Pendeta Studio Alam timena ka lebe Pendeta Tiga Raksa berkat, Pendeta Tiga Raksa timena ka lebe Pendeta Ciledug berkat, Pendeta Ciledug timena ka lebe Pendeta Kebayoran Lama berkat. Tentu me, gedang e rentetenna, bage. Jadi se erbahanca memang kami tetap dalam kondisi hari-hari lebe, sebab kerina runggun bage, kita pe bage. Ipindoken BP runggunta gelah 1 minggu lah gia min, kenca kami nadingken rumah tenda, ipesikap me bage kira-kira, apai si kurang pesikap ras debanna. Termasuk pe runggunta Cengkareng pe enggo kang aku teleponna. 1 minggu lah gia kari kenca enggo berkat Pendeta Asnila, pesikap kami lebe rumah maka kam berkat ku jenda, nina. Jadi, bage ka kerina runggun e, bage. Jadi, em gundari dinamikana, tapi si jelas memang la banci lang sebab SK kami maksimal 2 bulan ngenca banci waktuna ibere, la ilapauken bage. Jadi dia Enggo ka kari 2 bulan dar SK, langa ka dalanken kami, enggo kena peringkit kari kaban saya nari. Uga e nina bage kira-kira. Jadi, bage kuakap kerna si enda, mungkin tah piga-piga wari enda, ya, 2 atau 3 minggu enda, ntah ras denga ka gia kari jenda kita, e pe, ya, bage malu duka lebe, bage kin. Bicara gendek-gendek pe kami, bicara megedang lah ukur nugidasa, jenda kami bage kira-kira. Ya, maka bujur man pertua emeritusna, Bapak Jona ras Karo, bujur pe man ketua Saitunta, Bapak ras Ibu, i bas kebersamanta, Biring ras Mama Sitepu mergana, Bayak, kataken kami bujur ras Mama Purba mergana, Tuhan si masu-masu, Ribu, diaken emeritusna, bujur, thank you for your service and forgive me, oke? Bujur man Karo ras Bapa Ginting mergana, e maka bujur man Tigan, Tuhan berkati, tetap semangat i bas pelayanan. Bayak, tetap dicatat dalam doa, Bayak, tetap ditulis itu, disebut namanya. Tetap semangat, luar biasa. Lanai kali kita ras, tapi ras kalimbubunta kami. Ini bagi mama kami, Sebayang mergana, pertua emeritus kari Cengkareng. Jadi, pe labo kami kari doa. Bujur Biring, ya, teman sada sektor, ras sektor kita lama berpisah, tapi kita ras jenda. Turang kami kakak nande Santa, bujur, Tuhan berkati, ras Santa pe, tetap semangat bas pelayanan. Karo nande kami, Karo Gwin, depe tetap semangat, gepe temanndu sekalenda langa banci hadir, koncondu, Tigan, Karo nande Mona langa banci hadir, tapi tetap sehat, dua anak kam. Kakak kami nande Pika, tetap diberkati, ya. E maka Tigan paling manis di Peninggalan, ya, Tigan Dombat yang paling manis se-Peninggalan. Tuhan berkati. Nina di marenda orang manggil aku hitam, pendeta, nina, "Gundari lan hitam sa," nina. Jadi, Tuhan berkati ya, Tigan, semangat, spiritnya luar biasa. Nande kami, spirit nande kami, Nora, kelang, Nora ya, emeritus naik Bapak dan Ibu. Kelas 4 ya. Oh ya, Bapak ya, Ginting mergana. Nande kami, Tuhan berkati, tetap semangat, terus sehat. APK impal kami, ras turang kami, enggo ka gundari jenda bage, lanai ka ia lepar saberang negeri, negeri Sarawak, tapi tetap diberkati ya, nande, Tuhan berkati. Biring, semangat jalannya ke gereja, ke mana pun, jalannya luar biasa. Rambutnya makin kribo, Tuhan berkati. Ya, aku kusungkun sanga si ndai, Biring enda, kai maka e gelar impal kami ningku. Pernah kin mama ndai merenda erdahin bas PT Astra ningku. Kepeken lang, ya, lit kepeken singkatanna Astra ndai, gitu. Jadi, Tuhan berkati. Kidal-kidal nina gua menyambung. Oh, langa cabut penna ya, langa cabut kabelna. Oke. Tuhan berkati ya, Biring ya, sehat selalu. Tigan anak beru kami, kok Tigan? Iting anak beru kami, Iting, Tuhan berkati. Kai gelarna, Hari Raya Haji tahun si reh la kam kari lupa. Telepon kam. Ya. Enggo tasak rumah pandita minggu. Ya. Biring Ines, diaken emeritus, diaken kami, Tuhan berkati, tetap semangat. Walaupun tidak lagi di pengurus Moria Klasis, tapi tetap semangat di runggun kita, ya, Tuhan berkati. Wah, Tigan, yang sama diakenta duana, enda soulmate duana sebagai Komisi Saitun, sada sektor, begitu. Luar biasa, Tuhan berkati kam duana kekelengen kami. Iting, Rimna, paslah ras Bayak pe. Bagi kami lah reh tambah warina, tambah merimna. Enda min totonta, duana kam bage set tujuan. Duana kam, adi banci min, ula kam pagi rebonding. Keriting dua duana jadi ciri khas kuakap bage. Jadi, maka pagi rebonding du kaburdu, lanai ka kam kali kutandai. Ya, Tigan adi pimpin juga Tuhan berkati, sehat-sehat sama Bapak, sama Bapak. Iting pe Tuhan berkati. Kam, kuakap, gelarna Iting yang paling dipercaya, sebab kam Iting Faith, kan, oke? Kam Iting Faith, faith itu kan dipercaya, iman, oke, oke. Jadi, kam Iting yang berkeyakinan. Tigan, emeritus kami, Tuhan tetap berkati, tetap semangat bas pelayanan. Iting, enda Iting enda. Jadi, gua maka gua kam tangis, kau lah kam tangis, Mir. Sehat-sehat kam, Iting, ras turang kami pe terutama. Melisa belakangan enda kurang megati ya, kurang sehat, toto kami sehat-sehat kam duana. Bujur pe bas keren ukurndu, enda salah sada pelanggan si bandel enda. E maka kenan kari kempundu si nguda, erkiteken tanggung ia kelas 3 SMP, peninggaran enda kari lebe setahun enda. E maka rumah Iting enda kari lebe tading, Iting ende Melisa. Salah sada lit ingan i datas kosong, e maka je kari lebe tading kenan ras Iqbal, abangna Yoel. Enda pe bujur i bas si enda ya Ting, sehat-sehat, mejuah-juah kam, panjang umurndu. Karo Cirende, enda pe tetap diberkati. Aku dulu adi aku mere minggu labo Cirende, Cirende, ya, begitu. Bahasa salah, rende, rende, tetap rende. Ya, terus tiga dengan produk apa tadi, Toga. Nah, luar biasa. Tangan ina bungke, tiap rumah dua puluh pe kupangani usung bungke, bungke. Sehat-sehat, mejuah-juah kam, Bibi. Ula kam lupa ntah pagi kudun enda, kala nege kari kami keber lamenda, tali kerja-kerja, kai impal kami ini ngata kam kari ini. Juga Bi Iting, kami sebagai kalimbubundu ka sekali. Sekali, ya. Pura-pura kabur Ginting yang kena-kena. Ya, sehat-sehat kam, Ting. Kalimbubu kami niku sekali. Karo mergana, ya, rah duit ni bage, mande. Langa dia rah Ginting epe. Tuhan tetap berkati. Semangat dulu ada lekap si luar biasa. Kincar. Karo semangat tetap diberkati, proses HD-nya juga tetap, ya, berjalan dengan baik. Bagi kami Roy juga, Tuhan tetap berkati. Semangat ya, Karo. Besok lusa pun kalau seandainya kamu mau cerita, kamu ngomong, tinggal telepon. Ya, tinggal telepon. Atau kalau berkenan, boleh juga kita jumpa. Pendeta, rumahku nggak jauh dari Starbucks nih, mau jumpa aja kita. Oke ya. Ya, maka ribut nego sama kami, maka kakak, Nande Pristin, rasa bang kami ke tengah. Semangat, kakak tetap sehat ya, jangan takut, tetap semangat. Kalau masih bisa, semua boleh Tuhan kerjakan dengan baik. Ya, Iting Ekel, Iting kami, kam pe bujur bas totondu, tetap topangndu, tetap dukungndu kami bas totondu. Bage pe mama, Bapa Sindi, sehat-sehat mejuah-juah ma. Cara pe katakendu ya, perlu diorenda agak menurun sitik kesehatanku nindu, tapi toto kami terus sehat. Yakin aku ke depan pasti sehat. Gelah masuk akam kari nangkip si Gebi ini begini. Dan itu tonta, ya, untuk tak, masih ada, Mak. Bapa pe, toto kami, salam kari man nande, sehat mejuah-juah kami bas dalanken telu S. Jadi dibanci S dua tetap menjadi ciri khas dua, oke lah. Ya, S oke. Baik kali itu sta Bapa, Bapa Nopa. Bagi gelar lah Bapa, teruslah bage. La lit si la pasti bas kam kin, kai pe, keselamatan pe pasti bas kam. Totoku pe sehat-sehat kam, ras agi kami kerina. Bayak, terima kasih bayak. Si turiken bayak ndai, man bangku enggo praktekkenna. Pendeta, biar pendeta sehat, ini minum. Maka enggo gilingna biji alpukat ndai, minum ka. Oke, jadi dia pe luar biasa. Bujur bayak, Tuhan berkati. Maka pudi, Bapak, abang kami Bapak Andri, pe tetap diberkati, ya, tetap sehat, mejuah-juah, ya, anak pe gia, kedukaan kalau terjadi tetap bahkan duana, bas keleng ate Tuhan. Mama, Karo mergana, pe bujur i bas kerina dukungenndu, terutama pe kerna masa-masa sekolah kempundu, pe tek kami di batas masu-masu, ya. Maka ada yang agak jauh tapi dekat. Baru kau itu di belakang. Wih. Nggak ada lagi di belakangmu. Iya. Thank you for your service, for your, ya, everything lah, kerinana lah. Ya, Jesus got you. Jesus menjagamu, melindungimu. Tuhan berkati semangatnya untuk melayani. Jadi, enda kuakap si banci isehken kami, sentabi kurang lebihna, Dibata si masu-masu. Bujur. Bujur. Ya, bujur enda man panditata. Go masing-masing kita Indonesia. Maka seh me kita ku penyerahan tanda kasih i bas Saitun nari, pengurus Saitun, bage pe ras kerina anggota Saitun. Man bandu si mewakili kami. Pendeta kami, ngandung sebuah ate kami, tapi ola ngandung ni nande-nande agung, jadi kita happy-happy aja, sebab labo kita dauh sirang. Jadi lit tanda kasih i bas kami nari, ula nindu isina, amplopna saja nin pendeta, begitu. Jadi, tapi asakai pe nilaina enda ate kami keleng kal nandangi kam pendeta. Jadi, si terakhir lako perlu la kukataken kai si bas ukurku. Saya bangga sekali lihat kam pendeta, i ja kam, i je Nora, i ja kam, i je Nora, ya. Jadi, luar biasa, gitu ya. Jadi, ngarap kami maka bas Tangerang pagi bagi Tangerang. Cengkareng. Nah, jadi, em si jadi kel ate kami. Ya, sehat kam, Nora pe sehat, ya. Jadi, aku rumangmang. Jadi, persekutuan merekensa bage. Nah, merekenndu. La lit si foto sana ki foto. Foto stik kami. Dan kami kerina ya, Ting. Ya, ya, bujur. Banta lebe si dilaki, lebe kita datas, man bandu kam turang sedangkan si diberu, si level kedua,